Halo, subscribe, pencet tanda suka, bunyikan lonceng. Selamat menonton. Channel Putri Jakarta. Terima kasih telah menonton video kami.